Pasian in tua gul teng khempeuh hepkhiasak lo hi. Gul hepkhiasak lo in ah, dalgul khat khaisakin Mosi kiangah tua dalgul a en peuhpeuh dam ding. A gul lakhia lo. Leitung pan gul lakhia loin, a hiang a dam nading khat koih hi. Hih leitungah na teel lai sian a nuntakna sungah haksatna a kici om den ding. Haksatna kipelh thei lo, nam khat i zawh le nam khat paito ding. Lai a kiphiphi. Tua hi haksatna i zawh kei le mun khatah phi kha teitei ding. Haksatna ci bei ngei lo, dawimangpa gam ci hi leitung pen. Tua dawimangpa gam sungah a kimu thei lo Jesu in ah Pasian gam hong phut in ah eite sungah tua gam a kici om hi. Tua Pasian gam, tua Pasian gam om ahih manin ah leitung in muh theihnate senpi ta kei leh, leitung in sipuai hi ta kei ta leh, leitung in vai tuamtuam geel ta leh, Pasian gam sungah ei nungta ahih manin ah tuate khempeuh zawh nading pen Jesu etna. Halleluiah. Bang hangin Jesu et kul hiam cih leh, Jesu pen nang i identity ahi ve. Jesu pen nang i hihna ahi ve. Mi hong cihna pen nang i hihna ahi lo ahi ve. You are not defined by your friend. You are defined by the blood of Jesus. Jesu sisan hanga nang hihna mah ahi ve. Jesu zawhna pen eite zawhna ahi ve. Halleluiah. Mi hong cihnate hi lopi. Min tua khat nang ci leh dengdang teng ci leh ei dengdang pai sawm pah. Min tua ci leh hih sawm pah. Mi hi lo. Mi cihnate hi lo. Jesu cihna, Pasian cihna pen a man pen. Amen. Mi hong cihna pen kikhel ziauziau. Den ciangah hong pakta khat in hong phat gawp ding. Hong pakta kei na mawhna hong zong ding. Zuau phuak dingin a thu hong gen gawp ding. Mi pen kikhel hi. Ai a kikhel ngei lo Pasian tungah kingai manin ah Jesu a mitsuan den in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua manin Jesu en un. Jesu mitsuan un. Pasian in ah leitung panin haksatna, buainate cikmah in rapture hong tun masang siah lakhia ngei lo ding. Lakhia ngei lo ding. Ahi hang tua haksatnate zawhzawhna nang sungah koih a. Amen. Tua haksatnate thuak zawh nadingin ah Jesu en un ci hi. Ahih manin ah tuni-in ah tua Jesu mitsuan dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung na mitsuan le lungkiat nading tam lua hi. Ahi hang Jesu i mitsuan nak le i khutte kilam zo a, Pasian kiphat zo a. Amen. A cihne tungah kinga thei lo hi. Jesu mitsuan i qualification ding pen muh theihte tawh, mitmuh tawh, hatna pilna tawh hileh, sum le pai tawh hileh, ei pawl in ah mitsuan thei lo ding hi hang. I pilna tawh zong ding hi leng zong thei lo ding hi hang. I hauhna tawh zong ding hi leng ei hauhna khawng pen cih tham vet lo hi. Ahi hangin ah Pasian in bangci dan a qualification bawl hiam cih leh, i lungsim tawh Jesu mitsuan ding, i kha tawh lungngai a, tua hi ciangah mittawte pen piangthak thei mawk ei. Mittawte in Jesu sepna mu lo napi in, movie zong en lo napi in, ahi hang a lungsim panin ah Jesu mu thei uh hi. Jesu tua ahih man Pasian zonna, biakinn sung nong pai takte Topa'n hong kalh pen na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon ding, na lungsim khempeuh tawh Pasian kammal na ngaih ding. Lunggulhna tak tawh na ngaih ding, Topa'n kei bang hopih ding hiam? Topa ka nuntakna tuni bang tawh kei tha hong pia nuam hiam? Ahih kei leh kei ka nuntakna bang tawh Topa'n hong sek nuam hiam? Tua tawh biakinn i pai ding. Tua ahih manin ah Jesu mitsuanna dingin ah qualification pen sum le pai bei kul lo, pilna zon kul lo in ah i hih bangbang ah hong sang den i Topa. Halleluiah. I hih bangbang ah hong sang den Topa hi. Damna i ngahna pen Jesu hang. Hauhna i neihna pen Jesu hang. Lungnopna i neihna pen Jesu hang. La i sak zawhna pen Jesu hang. Biakinn i pai theihna pen Jesu hang. Sumpi piak theihna pen Jesu hang. Halleluiah. Hih ciang i tunna pen Jesu hang. Hillview te khawng in ah a biakinn khawng uh a mawkna hong zan a ut tantan uh zang thei uh teh, lunghimawh kei un ci-a tha hong piapia pen Pasian i maipha i ngahna hang. Amen. Jesu mun khawng i luah sawm kha hiam? Jesu khawng pahtawi kha loin ei teng khawng i kipahtawitawi kha hiam? Jesu mah pahtawi ni, Jesu mah liansak ni, hih ciang i tunna Topa nang hang hi cici ni. Christian level 3 om hi. Number 1, self center. Self center i cih ciangah ei bek kibulphuh den. Ei bek, ei bek, ei a masa ut den. Ei mi pahtawi ding ut den. I sep khempeuh ka tua cih le ka tua cih, thu ka nget le tua, ei center nuam, ei kidawk nuam. Tua pen Christian step number 1, Christian te sungah om a, a nihna ah Jesu nambat khat a ci om hi. Ei family i mission statement pen Jesu pen bang ai ta, nambat khat hi lo hi. Nambat khat a koih i cianga, nipi ni kikhop khit cianga na khempeuh a mana tuat i ut bangteng phek lek leuleu. Zingsang thu ngen sam, ngen lo khua thawm lai. Ngen sam i nget khit cianga manta. Sia Thawn cih dan le antang thungen pah in, antang thunget pen first ahih cianga Jesu nambat khat a koih i cianga antang thungen, antang thungen a bei khit cianga i ut banga hangmang ta. Tua pen sen nihna Khristian hi, sen thumna Khristian pen Jesu pen mun khempeuh. Jesus is everything. Jesu pen i nuntakna, i sum le pai lah Jesu, i sumbawm ah zong piangthak ahih cianga Jesu in i sumbawm ah zong thu nei. I hun ah zong thu nei, i nek i dawnna sabuai i tut laitaka Jesu tawh tukhawm, mawtaw i hol laitaka Jesu tawh hawlkhawm, Jesu pen center koih. Tua pen Khristian te adinga a sensang pen. Ute naute, pawlpi mite, Lai Siangtho hong na sim mah uh hiat? Nang piangthak nu piangthak pa Lai Siangtho na sim mah hia? Lai Siangtho na sim le na sim loh, Pasian aw na za le na zak loh, na maisuah pan kei bang aw teng za na hi vua? Thu kimawk gengen aw khawng za na hi vua? Mi thugen, a man lopi khawng a kiuang gen thu khawng, ahih kei leh news khat peuh za, tua khawng tawh tutu na hia? Tua khawng tawh aw ngen en na hia? Tua khawng na nuntakna pen Pasian deih lo hi. Pasian kammal na kha mit kihong a, Pasian muh banga na na muh theih nading Pasian kammal na zak kul hi. Halleluiah. Tua ciang na innkuan vuah hun bawl tangtang ding hi uh teh. Lai Siangtho sim tangtang ding hi uh teh. Thu ngen tangtang ding hi hang. Topa maipha zong tangtang ding hi hang. Amen. Tuna na khut tung lamsak ding. Tu zingsang innkuan hun bawl sang paite na khut uh lamsin vuah leh. Thu mang kei taktak uh zei mate. Bang cih mawk dih. Man sawm ngiat lo maw le sia. A mawk gengen khawng a sa maw le. Sia Gen Phun khasum sang lel aite cia thu hong pong gengen dan a khawng a sa. Nipi ni tungah pai lel cih dan, hih lel dan khawng a sa na hi vua le. Cimthawina dan a thu ngen dan. Facebook khawng kong khah kiaukiau pen Facebook khawng a khah nop man, video khawng zaih nop man a thungen khawng a sa na hi vua. Tua dan hi lo hi. Tua dan hi lo hi. Na nuntakna Pasian tawh na kizop ding uh pen hong deihsak hi. Amen. Pasian tawh na kizop ding uh. Lai Siangtho khawng na sim tangtang ding uh. Lai Siangtho bu khawng pua tangtang. Tua hi cianga Jesu mitsuan i cih pen ama kammal mitsuan. Ama hehpihna hi in, a hehpihna na lut kei leh tel lo ding. Tua hi ciah tuni-in ah level khang ding i cih pen Pasian theihna le Jesu theihna khang ding. Halleluiah. Topa na Lai Siangtho simzawhna thangguan ngiat ta hen. Amen, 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 amen. Khut beng ziahziah la ziang lian hi. Tuate khawng hi a na mat ding uh. Man o, man o, Topa Lai Siangtho hong simzosak o. Lai Siangtho kammal hong lunggulhsak o, hong dangtaksak o. Tua ahih manin ah advice hi lo in ah a kisem khinsa, a kisem khinsate pen hih sungah om, hih pen nang thu hi. Jesu hangah na damna, na suahtakna, na hauhna thu khempeuh hih sungah kigelh ahih cianga midang hamphat nading hi peuhmah lo. Hun bawl in kong cihcih pen kei hamphat nading zong hi masa lo, nangmah mah na innkuan hamphat nading, Pasian tawh na kizop nading, Lai Siangtho na sim pen kei zong hampha mah ning ei. Ahi hangin ah nangmah mah na hamphat nading. Tuni Bible study kua teng in lap a, nong lap pen nang hamphat nading. Inn nuai a naupangte bang, mikangte hoih taka ready sitset, hia naupangte a kipan ahi zong a. Tua bang hih pen ei innkuan a ding hamphat. America khawng tung in ah inn hoih lo khawng nei lel dingin, Pasian tawh zong kizom nawn lo lel dingin, tua dan nuntakna khawng na sawm uh hia? Cimtak huai lo dih ven tua pen. Ka ut loh pen hi tua pen. Pasian hong taisan ding, keutak khawng nuntak ding, keutak khawng Pasian nasep ding cih khawng ka ut loh pen hi. Keu nuntakna cih khawng cimtak huai mahmah ding leitung pen. Tua ciah ei pen Pasian a keu ding a hong deih lo in ah, a nungta ding, Jesu mitsuan a lungdam ding, maitai ding, suakta ding, van le lei a bawlpa Pasian nei. Na khempeuh a ut bangbang a khua vak hen a cih leh khua a vaksakpa nei hi mawk ahih manin ah ama tungah kinga ding a. Amen.